Dokmoka Police Station keparlo Hori Taro arong amekar Dilipson Rongphar lapen achor Sangpi Nisa Rongpipi atum pinanso banghini atum adap morning walk kedam bom apor ahut Diphu pen kevang AS01 EV 9414 ahem konglongso pinanso banghini aphan ta kepatong ahir kangtang rak ajok adim along amat Dilipson Rongphar apran damjuilo. Lapen achor Sangpi Nisa Rongpipi achethe dolang pu matha ponsi hospital along an ponlo sitame aphi abangke achethe avelo. Lasi latum ke kaike amat ta pinanso chinghonpik. Sita pini arni kopai kelangno pen lapuson ahoni pho nangkok pen apran damjuilo. Ningduklo pusi Hori Taro arong amekar arat atum pherangke athengno nangningjedun. Lapen labangso kepatong tekang atum aphan non amat ke Dokmoka Police Station atumsi cheparideng ponlang. Phuloni pen Siva Bey report, TK News. La non pada prang 5:30 malom ghotona mate la nini punu Dilipson Rongphar lapen nini pinu Nisa Rongpipi atum accident alam neli pu henlo je adap prang apor alangtum ke hodai ta son morning walk aphan damver. Morning hodai ta damver, lasi alanglitum da hodai kedam ason thak jibon pu tahai po. Amatsi pada pada thang prim prim le 4, 5:30 malom po. Alangtum dambom dambom pen. Amat men men mane neli ta alangtum pipi asonsi puju, morning walk asonsi juidun pen amatsi men men neli mek chingden asonlo. Men men aphi pen gari vang amat koson tong alangtum si chini je, aphi pen gari vangbom chini je pen apot men men aphi pen gari atum patong pon aphi pen amatsi hadak amat spot dead pen. Lasi nelitum ta ningduklo je gari aphan sitame nep, police atum nep ponlong-etlo. Si non amat ke alangtum police atum than pon ateng pulote alangtum si custody alongsi dolo pusi pulo. Lasi non nelitum la keduk, kematha, kesung apor amatsi nelitum ta la-an en mo aphi si damthupo pulo he. Lasi non nelitum chithik chidang bom non postmortem aphan pon-etlo. Si non postmortem aphan non vangbomlo pusi pu, nangledappo, non within one half hour aphi along nanglepo. Lasi nangtum pen chini pon. Ante last. Nang ke pu Diphu pen Nagaon nangji pusi pu. Laso agari abang kechat suri prapik. Amatsi nangtum lang nangmuthe theklongji je hadak agari te airbag anta chinghang la. An si speed. Ante non abang ke Dokmoka Police Station atum si cheparideng pon. Oh, non abang ke Dokmoka Police Station cheparideng pon. Si nanglitum news channel ahin pen nelitum akesung lapen akeboi akeduk ketheklong pen nangtum akevang, nelitum hem nangkahumri pen apot nangtum aphrangsi nangtum aphan kero peparpiklo. Athema pini arni to adap adap apor neli bong asonlo, nelitum isivetlo. Lasi alangtum ke aning vang tame morning walk damvet. Athe alangtum ke pinangso aning chingsampik pen ke alangtum aning chedokpik pen apotsi alangtum pinangso chekak ke. Alangtum kaike arni sitame adaplo tangte 4 baji mate 5 baji along lo tang alangtum ke morning walk dam pensi 1, 1.5 kilometer angbong aning vang ta dam. Labangso kedam pen apotsi pini ke alanglitum abhaigo ba ang ang helo pen ason nante apotsi alangtum nelitum porial kadokave don rap chipot chiro ahin pen sitame alangli nelitum aphan chivo tekanglo. Athema ihum agari, Swiss pu agari abang Dimapur pen Diphu pen kevang baprapik pen ajoksi alangtum pu side pen alangtum ekdom side si kedam, arei si kedam, labangso arei kedam un ahutsi alangtum anung pen aphi pensi patongdunsi banghini aphan ta patong rum, lasi angsong pangjalphitlo. Labangso angsong pangjalphit pensi alangtum la spot nangtum theklongji, laso agari aphan langdamlo putangte ladak aina alongsi banghini aphu ta hadak si dolo, phodam railo, achu hadak hadak pon pranglo, lasi lapuson akesung si non nelitum chetong nanglo. Non ke alangtum nangtum nangchiphu pheta sitame non postmortem pen non manja nangparelo, non vangbomlo, non nanglepo, nangtum jongsi dead body aphan hongji pulo tangte nangtum inghong tame, non nangtum theklongpo. Jo lasonsi nelitum porial alangtum apen ajok nelitum charlidunji dopik, alangtum ke lake pinanso, chinghonpik lapen alangli si inut service amonit aphi sitame alangli ke porishrom lapen ke chepadukpik abang. Alangli sai katiki pen chinglok kadokave ta nelitum aphan kejapon abang lo. Alangli a-ot adul kadokave chibhong chingchek ta ave madu pen ta asim ahom dak Bongali, Parok, Adivasi, Karbi kadokave atum aphan nanglitum hakhi la arju sitame alangli ke inut mesen pusi nangtum aphan hakhi nangpidunji. Laso apotsi pini nelitum ahin pen ke nangtum kevang ke pusi nangchorolo. Nelitum aning keduk kedo along nangtum ako neli ning paphridun lo, laso apot nangtum aphan choro parpik pensi lahenlo neli lam ke.